Wasallam mengucapkan salam untuk beliau. Beliau memaksakan diri untuk bangun, mengatakan, sampaikan salamku wahai sahabat kepada Rasulullah. Sampaikan salamku untuk beliau dan katakan kepada Nabi bahwa aku sekarang telah mencium aroma surga. Dan sampaikan kepada sahabat-sahabat Ansor, apabila mereka ada satu yang masih hidup sedangkan Rasul sampai terbunuh, maka mereka telah melakukan satu kesalahan besar di dalam kehidupan mereka. Sahabat Sa'ad tidak mengingat apakah keluarganya selamat atau tidak, tetapi sahabat Sa'ad yang ada di dalam hatinya adalah mahabbatu nabiyina Muhammad. Maka kita harapkan dari pertemuan kita malam hari ini, keluar dari tempat ini hati kita ditetesi mahabbah kepada Rasul. Karena di saat sekarang ajaran-ajaran berusaha memalingkan agama Islam daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang-orang di luar Islam faham apabila umat telah ada di dalam hatinya Rasulullah, mereka tidak akan bisa diganggu, sehingga mereka membiarkan umat Islam menjalankan syariat, tetapi tidak boleh mereka mengenal nabinya. Maka alhamdulillah pada malam hari ini kita dikumpulkan di tempat ini. Kita berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berterima kasih kepada Rasul yang memanggil kita, dan kita berterima kasih kepada semua orang yang telah terlibat dan menjadi sebab terlaksananya acara yang mulia ini. Wabil khusus guru kita semua Al-Mukarram Al-Habib Ahmad bin Usman Al-Idrus, yang dengan keberkahan beliau berapa banyak para habaib yang hadir di tempat ini, yang dimana apabila seorang habib datang ke satu tempat, maka tempat tersebut betul-betul menjadi tempat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan keberkahan ini akan kita rasakan untuk diri kita, keluarga kita, keturunan-keturunan di tempat ini tertanam cinta kepada Rasul dan keluarga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wabil khusus kepada sahibul majlis Al-Ustadz Juhadi, mudah-mudahan Allah panjangkan umur beliau, diberikan kemudahan kepada beliau dan kepada kita sekalian, guru-guru kita sekalian yang masih membimbing kepada kita, mudah-mudahan dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala fi taatin wa ibadah, dan mendapatkan kita doa-doa dari beliau. Untuk menyingkat waktu, mari kita persilahkan kepada Bapak Dandim 0616 untuk memberikan sepatah dua kata sambutan di dalam peringatan Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di tempat ini. Kepada beliau dipersilahkan dengan segala hormat. Sallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya muliakan Habib Ahmad Al-Idrus, para alim ulama, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Yang pertama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, karena atas izinnya alhamdulillah kita bisa berkumpul bersama-sama di tempat ini dalam keadaan sehat walafiat. Salawat dan salam tak lupa kita panjatkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang telah membawa umat manusia dari zaman kegelapan kepada zaman yang terang benderang. Saya merasa terhormat diundang oleh Habib Ahmad ke sini dan bisa menghadiri kegiatan yang mulia ini, yang berada di tempat yang jauh dari keramaian, di mana yang lain mungkin sedang melakukan kegiatan bergembira, memikirkan duniawi, namun kita di sini bisa dengan tulus dan ikhlas melangkahkan kaki untuk meningkatkan keimanan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan semangat kita dalam beribadah dapat mempengaruhi
warga-warga di sekitar kita, sehingga makin lama jamaah kita makin banyak, makin bertambah, sehingga doa-doa kita bisa menghapuskan dosa-dosa mereka. Pada kesempatan ini juga saya sebagai warga baru mungkin perlu memperkenalkan diri. Saya alhamdulillah pada tanggal 25 Januari kemarin telah melakukan serah terima jabatan dengan Komandan Kodim yang lama, dan dengan hal tersebut saya sudah lebih kurang 5 hari berada di sini, dan alhamdulillah saya merasakan sesuatu yang berbeda dari apa yang pernah saya dapatkan di tempat-tempat lain di mana saya bertugas. Mudah-mudahan ini pertanda yang baik, sehingga antara rakyat, alim ulama, aparat, pemerintah dan seluruhnya bisa bersama-sama membangun negeri Indramayu ini makin lama makin baik. Tentunya itu semua tidak akan terwujud apabila kita tidak bergandengan tangan untuk bersama-sama bekerja, dan tentunya atas izin dan rahmat dari Allah yang Maha Kuasa. Saya berharap mudah-mudahan kebersamaan ini menjadi semangat yang baik buat kita, saling mendoakan, saling membantu. Sekali lagi mudah-mudahan doa kita bisa menghapuskan dosa-dosa mereka. Saya rasa itu yang perlu saya sampaikan pada kesempatan yang mulia ini. Sebagai perkenalan dari saya mengharapkan doa dari seluruh alim ulama dan warga yang ada di sini. Mudah-mudahan saya dapat menjalankan tugas dengan baik, sukses dan lancar, amanah dan barokah, mulai dari awal hingga selesai nantinya dengan baik dan lancar. Demikian yang bisa saya sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan kepada Bapak Dandim 0616 Indramayu. Selanjutnya tausiah yang akan disampaikan oleh guru kita Al-Habib Ahmad bin Usman Al-Idrus. Kepada beliau dipersilahkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sebelum saya memberikan sedikit nasihat untuk saya sendiri dan juga yang hadir, kita baca dulu sholawat agar tempat ini semakin bercahaya insyaallah, dan hati-hati kita yang hadir di tempat ini pun diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala dengan barokah pertemuan yang indah ini. Amin ya rabbal alamin. Fatihat Rasulullah Sayyidina wa Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi li baiti khususan sunnati Imam Al-Hafidz Al-Musnad Al-Kutub Dr. Habibullah bin Abdul Qadir bin Ahmad Al-Fiqih Sayyidina Imam Habib Kutub Al-Habib Al-Qadir bin Ahmad Al-Fiqih thumma Sayyidina Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا نور الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تطيل لنا بها الأعمار وتزيل بها عنا جميع الصوم والأخطار وتدر بها علينا الرزق والمضرار وتقضي لنا بها جميع الأوتار وتشفع لنا بها عند الله في دار الدنيا ودار القرار برحمتك يا غفار يا قهار وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتفك بها الأسوب وعلى آله وصحبه وسلم.
اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم القدوم على الله بلا امتراء اللهم صل وسلم على عبدك محمد وعظيمك محمد وشفيك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القدوم على الفرد الصمد اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وحبيبك ومتبوعك ومحبك ومحبوبك وأعظم عبد اختصصته لك فخصصته لك بالنبوة والتمجيد والكرامة والتأييد سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم فصل الخطاب اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم القدوم على الملك الجواد اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم القدوم على الله الملك الحميد المجيد اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم آخر الظهور اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم القدوم على الله يوم يبان فيه تنزيل اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم القدوم على الله يوم القيامة يوم القيامة يوم المارقة يوم يكشف الله السرائر يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا يوم يبعث من في القبور يوم تحصل ما في الصدور يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم القدوم على الله الملك العلام اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم القيامة اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم الزهاب اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى الموقف العظيم اللهم صل وسلم على حبيبك ورسولك سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم الدين اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم القدوم على الله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم الميقات الذي تعرض فيه جميع الأعمال على الله اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم أن نلقى الله تعالى جل جلاله وحده اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم ينظر المرء ما قدمت يداه اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم العرض على الله يوم القدوم يوم المطاف يوم اللحاف يوم الزحام ولا يشفع أحد إلا بإذنه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم الدين اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم الدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد من ساد الخليل والكريم وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم الدين اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وحبيبك وشفيك محمد
وعلى آل محمد صلاة وسلاما دائمين من يومنا هذا إلى يوم القدوم على الملك الديان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نبي الإنس والجان وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم العرض على الملك الديان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم القدوم على الله. اللهم صل وسلم على حبيبك ورسولك سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم القيامة. الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد المخصوص بجزيل البشرى وعلى آله وصحبه ذاكرين الله كثيرا بالسر والجهر. الصلاة والسلام على سيدنا محمد المخصوص بالمعراج والإسراء وعلى آله وأصحابه الذاكرين الله كثيرا بالسر والجهر. الصلاة والسلام على سيدنا محمد المخصوص بجزيل البشرى وعلى آله وصحبه ذاكرين الله كثيرا بالسر والجهر. الصلاة والسلام على إمام المتقين وسيد المبلغين وأفضل من اصطفى الله تعالى رحمة للعالمين وعلى آله الطاهرين وأصحابه الأكرمين وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفينا وقرة أعيننا محمد قبلة القلوب من جميع جهاتها وعلى آله وصحبه ومن تبعهم من أهل الجلال بها. الصلاة والسلام على من ساد الخليل والكريم المتبوع العظام الواسطة الكبرى لنيل المقام الكريم والمذهب الفخيم والنائم الخالد المقيم سيدنا محمد الهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله وصحبه ذوي القدر الفهيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد ومولانا محمد وشفينا محمد وقرة أعيننا محمد النبي القائم أنا سيد ولد آدم ولا فخر آدم وما دونه تحت لواء غدا يوم القيامة. أنا خطيب الأنبياء إذا استمعوا أنا حامل لواء الحمد إذا تصفوا وأنا موتي يوم القيامة غدا الشفاء إذا يسوع. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم الدين. الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم على عبدك محمد وحبيبك محمد وشفيعك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القدوم على الفرد الصمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. Ikuti ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad salatakal qadimah al-azaliyah al-daimah al-baqiyah al-abadiyah allati sallaitaha fi hadrati ilmikal qadim alladhi anzaltahu بملائكتك في حضرة كلامك القرآن العظيم فقلت باللسان المحمدي الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي وخاطبتنا بها مع السلام تتميما للإكرام منك لنا بالعناية فقلت يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما فقلت امتثالا لأمرك ورغبة بما عندك من الأجر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين صلاة دائمة باقية إلى يوم الدين حتى نجدها وقاية لنا من نار الجحيم وموصلة لأولنا وآخرنا معشر المسلمين إلى دار النعيم ورؤية وجهك الكريم يا عظيم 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 يا عظيم.
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi jahi sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'du. Yang saya muliakan para habaib, wabil khusus Al-Habib Umar bin Abdul Qadir Al-Idrus, wal Habib Yusuf, dan juga para habaib yang lain, para kiai, para sesepuh, para aparat pemerintah yang alhamdulillah pada malam hari ini kita dihadiri oleh Bapak Dandim yang baru, Bapak Beni. Semoga beliau bisa menjalankan tugas dengan baik, amin. Semakin dekat dengan rakyat, amin. Begitu juga Pak Kastim, alhamdulillah hadir semua orang-orang besar. Saudaraku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa pada malam hari ini dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang sangat mulia, tempat yang begitu deras turun rahmat dari Allah, tempat yang begitu deras turun maghfirah dari Allah. Mudah-mudahan semua yang hadir di tempat ini, keluarganya, saudara-saudaranya mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, yang kesemuanya insyaallah mendapatkan syafaat daripada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudaraku yang dimuliakan oleh Allah, pada malam hari ini acara di tempat ini bukan saja Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi juga haul daripada yang mulia Samahatul Imam Al-Hafidh Al-Musnid Al-Kutub Dr. Habib Abdul Qadir bin Ahmad Bil-Faqih. Begitu juga Samahatul Imam Al-Hafidh Al-Musnid Al-Kutub Dr. Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad Bil-Faqih, dan juga Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Ada lagi? Sudah. Dan juga Sayyiduna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kita mudah-mudahan bukan cuma sekedar mendapatkan syafaat daripada Rasulullah, akan tetapi kita juga mendapatkan daripada wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, para walinya Allah, beliau mendapatkan kedudukan wali bukan karena banyak harta, bukan karena banyak kenalan, bukan juga karena banyak atau tingginya jabatan di alam dunia. Akan tetapi seluruh para walinya Allah Subhanahu wa taala, beliau mendapatkan kedudukan wali karena sangat di dalam mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengikuti apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam secara zahir dan batin. Saudaraku yang dimuliakan oleh Allah, beliau-beliau mendapatkan ketinggian di sisi Allah Subhanahu wa taala sampai ke derajat yang sangat hebat karena mengikuti Rasulullah. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum. Katakan, jika kalian cinta kepada Allah, ikuti aku, kata beliau. Allah Subhanahu wa taala mengikuti, bukan mengikuti Allah di situ dijelaskan, tapi mengikuti Nabi Muhammad.
fattabi'uni yuhibbukumullah. Allah Subhanahu wa taala akan mencintai kalian. Kalau orang sudah dicintai oleh Allah, berarti tingkatannya sudah menjadi wali. Apalagi kalau seandainya semakin tinggi, semakin Masya Allah derajatnya di sisi Allah, maka walinya juga top sudah. Seperti Sayyiduna Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi yang mulia samawatil Imam Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad Al-Faqih, Sayyidul Imam Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Al-Faqih, dan juga Al-Habib Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu taala anhum. Jadi beliau benar-benar mengikuti apa yang diajarkan oleh Nabi. Akhlaknya beliau kepada Allah, ikut kepada Nabi. Akhlaknya beliau kepada para nabi, wabil khusus kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ikut kepada ajaran Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau benar-benar mengikuti akhlaknya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita yang hadir di tempat ini insya Allah dipandang oleh Allah jelas, karena Allah Subhanahu wa taala Maha melihat, Maha mendengar. Kita dipandang oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu pun juga jelas. Kul, kata Nabi, kata Allah, i'malu, beramallah kalian, fasayarallah, kamu akan dilihat oleh Allah, a'malakum wa rasuluh. Jadi dilihat oleh Allah, dilihat oleh Nabi, apa amalan-amalan kita. Amalan-amalan kita diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau seandainya didapat amalan kita itu baik, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam akan memuji kepada Allah agar ditetapkan itu orang di dalam kebaikan sampai meninggal dunia dalam keadaan husnul khotimah. Amin. Tapi kalau seandainya didapat amal orang itu tidak baik, apa yang dikatakan oleh Nabi, istaghfartu lakum rabbi, aku akan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah mengampuni dosa-dosa kalian. Itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau sudah di alam akhirat tapi masih peduli sama kita. Orang kalau seandainya ditentukan sama Allah, ada pengumuman fulan bin fulan masuk ke dalam sorga, mungkin dia akan langsung lari menuju ke sorga, tidak peduli kepada anaknya, tidak peduli kepada istrinya, yang penting selamat saja dulu. Tapi Nabi Muhammad beda. Ketika diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wahai kekasihku, silakan masuk ke dalam sorga. Tahu tidak, sorga itu kuncinya ada pada diri Nabi Muhammad. Miftahul jannah biyadi, kata beliau. Kunci sorga itu ada di tangan aku. Akan tetapi beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menunggu kita, menunggu di dalam pintu-pintu sorga tersebut, bahkan di dalam sirat beliau sudah menanti. Mudah-mudahan kita dinantikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Siapapun mungkin akan terjatuh ke dalam api neraka, baru saja melangkahkan kaki menuju sirat terjatuh. Makanya saudara-saudara, kalau kita pengen selamat, pengen bisa lewat sirat, datangi tempat-tempat yang seperti ini. Kalau kita sering mendatangi tempat-tempat yang seperti ini, insya Allah ketika melewati sirat akan ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai menuju surganya Allah. Amin ya rabbal. Saudaraku yang dimuliakan oleh Allah, ikuti akhlak Nabi. Kalau kita sudah mengikuti akhlak Nabi Muhammad SAW, apapun akan diberikan oleh Allah. Kedudukan baik di dalam kehidupan dunia dan kehidupan akhirat akan kita dapat. Mudah-mudahan kita yang hadir di tempat ini ditetapkan iman Islamnya oleh Allah. Amin. Meninggal seluruhnya dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Saudaraku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sedikit membahas tentang Rasulullah. Hati kita dibuka, jangan memikirkan dunia dulu. Rasulullah pernah mengatakan bahwa orang mukmin kalau duduk di tempat ibadah itu seperti seekor burung yang masuk ke taman, masuk ke tempat
yang sangat indah, kebun-kebun yang indah. Betah tidak Bu? Betah. Pindah dari sana, pindah dari sini karena di situ tersedia makanan-makanan yang enak. Itu katanya orang mukmin kalau duduk di dalam tempat kebaikan. Tapi sebaliknya kata beliau, orang-orang munafik itu kalau duduk di tempat kebaikan dia enggak betah. Seperti seekor burung liar yang dimasukkan ke kandang, ya, ke sangkar. Walaupun sangkarnya itu sangkar emas sekalipun, dia tidak akan betah, pengen keluar. Maka kalau seandainya ada yang hadir di tempat ini tidak betah, pengen keluar, berarti ada kemunafikan di dalam hatinya. Bertobat kepada Allah. Jangan sampai meninggal dunia, kemunafikan itu dibawa ke alam kubur. Maka dia akan ditempatkan fi asfal safilin, di dalam tempat yang paling dalamnya, di dalam api nerakanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita beristighfar dulu agar kita dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari sifat kemunafikan. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Qad ghafani ilmu Rabbi min suali wa ikhtiyari fa du'ai abdihani بافتقاري أستغفرullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya. Saudaraku yang dimuliakan oleh Allah, sedikit membahas tentang Rasulullah. Rasulullah cinta tidak sama dunia. Kita cinta tidak sama dunia. Cinta banget sama dunia. Pengen kumpul sama Nabi, tapi bertentangan dengan Nabi. Kalau seandainya kita di dalam hati kita kecintaan kepada dunia sangat sampai kita meninggal dunia, bisa jadi meninggalnya ingatnya cinta kepada dunia, dia tidak bisa mengucapkan la ilaha illallah. Tapi mudah-mudahan siapapun yang hadir di tempat ini diberi kekayaan sama Allah, tapi tidak di dalam hati. Karena Rasulullah mengajarkan kita berdoa, Allahumma ij'alid dunya fi aidina wala fi qulubina. Ya Allah, jadikanlah yang namanya dunia itu di tangan-tangan kami, tapi jangan di dalam hati kami. Amin. Boleh memiliki dunia, sahabat banyak yang kaya, tetapi beliau-beliau sama sekali tidak dimasukkan ke dalam hati.
Tapi berapa banyak orang-orang miskin di antara kita, tetapi dunianya penuh di dalam hati. Jadi repot ini. Tidak punya dunia, tapi hatinya penuh dengan kecintaan kepada dunia. Bagaimana mungkin dia akan sampai ke derajat yang tinggi di sisi Allah kalau dipenuhi hatinya dengan dunia? Maka kita meminta sekali lagi agar dunia diberikan kepada kita, tetapi di tangan-tangan kita dan jangan di dalam hati kita. Amin ya rabbal alamin. Satu cerita tentang Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah bin Mas'ud qala dakhaltu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi ghurfah ka'annaha baitu hammam wa huwa naimun ala hasir qad athara bi janbihi fa bakaitu. Faqala ma yubkika ya Abdullah? Faqultu ya Rasulullah Kisra wa Gaisar yata'una alal khazzi wad dibaji wal harir wa anta naim ala hadzal hasir qad athara fi janbika. Faqala la tabki ya Abdullah fa inna lahum ad-dunya wa lanal akhirah. Ada satu sahabat namanya Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Beliau ini adalah sahabat Nabi yang senantiasa menemani beliau. Pada suatu saat beliau diperintahkan oleh Rasulullah masuk ke kamarnya beliau. Subhanallah, kamarnya beliau itu kalau ukuran sekarang kayak WC, Pak. Kamarnya Rasulullah kecil. Subhanallah. Beliau sallallahu alaihi wasallam lagi tertidur di tempat itu dengan beralaskan tikar yang sangat kasar. Kebetulan karena musim saat itu panas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pakai baju. Jadi terlihat di badan beliau itu ada bekas daripada tikar tersebut. Melihat hal demikian, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud menangis, saudara. Menangis karena apa? Karena melihat kekasih Allah yang begitu azim, begitu mulia, tetapi keadaannya seperti itu. Sehingga ketika Sayyidina Abdullah bin Mas'ud menangis, ditanya, "Ma yubkika ya Abdullah?" Kenapa kamu menangis? Ya Rasulullah, Raja Kisra, Raja Kaisar, Romawi dan semuanya, beliau mendapatkan keagungan di dalam dunia. Diberi Masya Allah yang namanya kemegahan, kemewahan dan sebagainya. Tapi engkau tidur di tempat yang seperti ini sampai membekas ya Rasulullah. Apa yang dikatakan oleh Nabi? Faqala la tabki ya Abdullah, kamu jangan menangis wahai Abdullah, fa inna lahum ad-dunya wa lanal akhirah. Bagi mereka di dalam dunia, bagi kita untuk akhirat. Tenang hati Sayyidina Abdullah. Karena Rasul sallallahu alaihi wasallam itu memang tidak cinta sama sekali kepada dunia. Beliau pernah ditawarkan yang namanya gunung menjadi emas, tidak mau, saudara. Karena setiap apa yang diberikan oleh Allah di dalam dunia pasti akan mengurangi nilainya di akhirat nanti. Sayyidatina Fatimah itu kan miskin banget. Miskin banget. Beliau pernah diberi sama Rasul sallallahu alaihi wasallam bungkusan roti. Menangis karena beliau mengatakan, "Ya Abah, saya beberapa hari baru merasakan ini yang namanya roti." Apa yang dikatakan oleh Rasulullah? Nak, perut Abah selama 3 hari belum diisi oleh makanan. Sering Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada batu, saudara. Karena apa? Karena menahan lapar. Apakah Rasul sallallahu alaihi wasallam menangis kepada Allah? Tidak. Menangisnya Rasulullah kalau seandainya melihat umatnya akan masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Itu tangisan Rasulullah. Tangisan Rasulullah kalau dilihat umat-umatnya senantiasa melakukan kemaksiatan, itu yang membuat tangisan Rasulullah. Saat ini saudara, Rasulullah memandang ke kanan menangis, memandang ke kiri menangis, karena dilihat umatnya minum arak,
Dilihat umatnya minum minuman yang tidak jelas, berzina dan sebagainya. Menangis Rasulullah. Mudah-mudahan malam hari ini ketika memandang tempat ini Rasulullah tersenyum, saudaraku. Senyum Rasulullah adalah ridhonya Allah. Kalau kita sudah mendapatkan keridhaan Allah, maka kita insya Allah ditetapkan menjadi ahli jannah. Amin ya rabbal alamin. Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak cinta kepada dunia, tetapi umatnya masya Allah cinta banget kepada dunia. Kita mudah-mudahan ya dengan barokah pertemuan ini dihilangkan dunia dari hati kita. Amin. Diberikan dunia di tangan-tangan kita. Saudaraku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Sayyidatina Aisyah, Sayyidatina Fatimah, pernah beliau datang kepada Rasulullah pengen diberikan cincin atau juga gelang atau juga anting-anting. Bah, saya tuh pengen ya seperti orang dikasih anting, dikasih cincin, dikasih berlian dan sebagainya. Karena beliau tidak pernah memakai hal seperti itu. Ini anaknya raja loh. Khalifah itu di atasnya raja, di atasnya presiden. Akhirnya ya sudah nak, yuk kamu ikut ke belakang. Sayyidatina Fatimah diajak ke belakang. Kemudian beliau datang ke satu sumur di belakang rumah beliau. Akhirnya beliau memasukkan timba. Begitu timba itu ditarik, subhanallah, penuh dengan emas, berlian dan sebagainya. Itu yang namanya timba tersebut. Fatimah, nih kamu cari apa yang kamu pengen. Subhanallah, yang namanya Sayyidatina Fatimah memang senangnya atau pengennya cuma satu, beliau ngambil satu, yang kecil juga itu. Sudah cukup Fatimah? Sudah, Bah. Itu padahal satu timba sudah penuh dengan emas, tapi beliau mengambil satu. Ketika beliau mengambil, Rasulullah mengatakan, wahai Fatimah, kamu mendapatkan cincin ini berarti kebaikan kamu di sorga itu dikurangi. Itu subhanallah langsung ditaruh lagi itu yang namanya cincin. Bah, kalau seandainya saya di dalam sorga nanti dikurangi, saya tidak mau. Ditaruh lagi. Karena beliau Sayyidatina Fatimah benar-benar seperti ayahanda beliau Rasulullah SAW yang di dalam hatinya tidak cinta kepada dunia. Saudaraku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau kita sudah membahas tentang bagaimana Rasulullah SAW tidak cintanya kepada dunia, sekarang kita membahas tentang akhlaknya Rasulullah. Karena sudah saya katakan tadi bahwa para wali-walinya Allah Subhanahu wa taala menjadi orang yang punya kedudukan di sisi Allah itu bukan karena apa-apa, tetapi karena ittiba'nya yang sempurna kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita pengen punya akhlak baik, ibu-ibu? Pengen punya akhlak baik? Ada ajaran dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuk kita bareng-bareng mengucapkan bismillah. Bismillah, Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Ini doa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad ketika kita bercermin. Di dalam riwayat Allahumma kama ahsanta khalqi fahassin khuluqi, tempelkan di kaca. Kita baca setiap kali kita bercermin. Insya Allah akhlak kita yang tidak baik kepada Allah, akhlak kita tidak baik kepada Nabi, akhlak kita tidak baik kepada para ulama, akhlak kita tidak baik kepada orang tua dirubah sama Allah Subhanahu wa taala. Kita ini adalah orang yang tidak baik akhlaknya. Dipanggil sama Allah, coba panggilan hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, kita dengar, tetapi kita tidak mendatangi panggilan itu. Berarti kita tidak punya akhlak. Kita dipanggil sama Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk hadir di dalam pengajian-pengajian seperti ini, tetapi jarang yang datang.
Alhamdulillah pada malam hari ini Allah begitu banyak yang hadir, bukan cuma dari kalangan manusia, tapi malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala begitu dahsyat hadir di tempat ini, karena setiap orang yang bersolawat satu saja 70.000 malaikatnya Allah Subhanahu wa taala bersama-sama membaca solawat. Itu yang dijelaskan oleh Nabi Shallallahu alaihi wasallam ketika beliau bertemu dengan Sayyidina Jibril. Jadi siapapun orang yang bersolawat satu kali saja, itu malaikat 70.000 malaikat bersolawat dengan kita. Maka siapapun yang hadir di tempat ini, insya Allah telah mendapatkan doa dari malaikat, telah mendapatkan doa dari malaikat, diampuni dosanya, kemudian juga disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kembali lagi tadi dibaca Allahumma kama ahsanta khalqi fahasin huluki. Kita pengen punya akhlak kepada siapa? Yang pertama kepada Allah, yang kedua kepada Nabi Muhammad SAW. Kalau kita pengen tahu akhlaknya para sahabat kepada Rasulullah, benar-benar top. Akhlaknya mereka kepada Rasulullah SAW sangat dahsyat, tidak bisa untuk dibandingkan dengan kita manusia. Sayyidina Abu Bakar adalah orang yang sangat top di dalam mengikuti, di dalam berakhlak seperti akhlaknya Nabi Muhammad. Beliau pernah datang, atau Sayyidina Umar ini, Sayyidina Umar itu pengen melihat kelakuannya Sayyidina Abu Bakar. Iya. Setiap hari beliau keluar rumah. Ada di sini Pak Dandim, Pak Kasdim, itu kan ada yang namanya intel, kerjanya ngawasin sudah. Sayyidina Umar ini pengen tahu apa yang dilakukan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Begitu beliau melihat Sayyidina Abu Bakar keluar, diikuti, masuk ke satu rumah yang sangat benar-benar miskin sekali. Masuk ke tempat itu, beberapa lama kemudian keluar. Sayyidina Umar melihat saja, 1 hari, 2 hari, sampai beberapa hari. Ketika telah beberapa hari, beliau penasaran. Ketika Sayyidina Abu Bakar keluar dari rumah itu, beliau masuki rumah itu. Ketika dimasuki, di situ didapat ada seorang yang sangat tua renta, tidak berdaya sama sekali. Kemudian Sayyidina Umar bertanya, "Ibu, tadi yang datang ke ibu itu siapa?" Si ibu tadi mengatakan, "Duh nak, saya juga tidak tahu. Itu orang datang kalau pagi ke tempat saya, beliau bersih-bersih rumah saya, beliau masak, kemudian menyuapi saya, kemudian setelah itu beliau keluar, itu saja sudah." Setiap hari dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar yang saat itu jadi khalifah, saudara. Jadi apa? Jadi khalifahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau jabatannya di atas presiden saat itu, tetapi beliau mendatangi tempat-tempat yang sangat miskin tersebut untuk mengurusi orang tua. Kenapa beliau berakhlak seperti itu? Karena mengikuti akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar, masya Allah, geleng kepala. Sebab apa? Sebab Sayyidina Abu Bakar itu apa yang dilakukan adalah mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau pengen, ya Allah, kalau seandainya saya nanti atau ketika beliau telah menjabat sebagai khalifah, beliau pun melakukan yang sama. Beliau pun kerjanya muter-muter tuh setiap malam. Beliau sebagai seorang pejabat, tetapi subhanallah, pejabat yang masya Allah. Beliau pada suatu saat keluar. Begitu keluar, ada seseorang yang lagi berteriak-teriak minta tolong, tolongin saya, tolongin saya. Sampai Sayyidina Umar bingung, ada apa Pak, ada apa? Istri saya mau melahirkan katanya. Ya Allah, mau melahirkan. Sayyidina Umar itu bingung juga. Masalahnya beliau tidak mengerti bagaimana cara menolong orang melahirkan. Tapi memang pemuda tadi tidak tahu di depannya ini adalah khalifah. Kalau seandainya disebutkan namanya, pasti dia tahu bahwa Umar itu adalah khalifah. Tetapi orang dulu kan beda dengan sekarang.
Karena di sana tidak ada poster-poster kayak saya, di mana-mana ada misalnya Habib Ahmad dan sebagainya. Kalau yang namanya orang dulu tidak ada poster seperti Sayyiduna Umar, tidak ada yang tahu wajahnya Sayyiduna Umar tuh kayak bagaimana, itu tidak tahu. Kalau menyebutkan namanya beliau tahu. Akhirnya tunggu sebentar Pak, saya akan pulang dulu. Beliau pulang. Beliau begitu pulang memanggil istrinya. Istriku, cepat kita keluar. Ada apa katanya? Ada seseorang yang mau melahirkan. Akhirnya istrinya itu adalah namanya Sayyidatina Ummu Kulthum. Ummu Kulthum ini adalah anak daripada Sayyiduna Ali karramallahu wajhah. Bayangkan, beliau ya itu adalah kawin dengan anaknya Sayyiduna Ali, yang Sayyiduna Ali itu kalau dibandingkan dengan Sayyiduna Umar masih kecil banget itu. Ini sekarang kawin sama anaknya. Ya, jadi jangan dengar omongan orang jelas yang tidak jelas kelompok Syiah yang mengatakan bahwa Sayyiduna Ali itu benci banget kepada Sayyiduna Umar, itu salah. Sayyiduna Ali sangat cinta kepada Sayyiduna Umar. Buktinya beliau menyerahkan anaknya untuk dikawin oleh Sayyiduna Umar ibn Khattab radhiyallahu taala anhu. Sayyiduna Ummu Kulthum ikut. Ya, begitu ikut dimasukkan ke rumah yang kebetulan di situ ada orang yang mau melahirkan. Subhanallah. Ya, orang-orang dulu itu beda dengan orang sekarang. Walaupun tidak belajar di dalam ilmu kebidanan, tetapi dia mengerti karena ajaran Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhirnya diurusi itu. Diurusi sampai yang mengambil air panas itu Sayyiduna Umar. Karena Sayyidatina Ummu Kulthum itu bilang sama Sayyidina Umar, bisa tidak mempersiapkan air panas? Oh bisa. Dibikinkan air panas oleh Sayyidina Umar. Bapaknya atau yang punya rumah itu udah nggak bisa apa-apa, kebingungan dia karena tidak bisa menangani orang yang melahirkan. Subhanallah, sampai lahir anak itu dengan selamat. Begitu lahir, mau pulang permisi, Sohibul Bait itu bertanya, Bapak ini siapa? Oh saya adalah Umar bin Khattab. Kaget dia. Siapa Pak? Umar bin Khattab. Ya Allah, Umar bin Khattab raja, khalifah? Iya, saya adalah Umar bin Khattab dan ini adalah istri saya. Istri saya adalah anak daripada Ali karramallahu wajhah. Ternyata cucu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang jadi bidan ketika lahirnya anaknya. Itu memang seperti itu akhlaknya mereka beliau-beliau sahabat-sahabat Nabi, mengikuti akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan siapapun yang berakhlak insya Allah akan beserta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Karena akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu agung, bukan sekedar kepada orang yang menyayangi saja, bukan cuma sekedar kepada sahabatnya, kepada musuh sekalipun beliau mempunyai akhlak yang baik. Pernah pada suatu saat Rasul sallallahu alaihi wasallam di dalam satu peperangan itu gigi beliau tanggal, Pak. Beliau giginya itu patah. Kemudian wajah beliau luka. Sehingga para sahabat Nabi mengatakan, ya Rasulullah, lau da'auta alaihim, kalau seandainya engkau mendoakan kehancuran kepada mereka, pastilah mereka akan binasa. Apa yang dikatakan oleh Nabi? Inni lam ub'ats la'anan. Aku diutus oleh Allah bukan untuk melaknat mereka, walakin bu'istu da'iyan wa rahmatan. Akan tetapi aku diutus, kata Nabi, sebagai da'ian, sebagai orang yang mengajak kepada kebaikan. Mengajak kepada kebaikan. Ajak orang-orang kita untuk datang ke tempat-tempat ini. Ajak saudara-saudara kita untuk datangi majelis-majelis dimanapun. Ajak saudara-saudara kita untuk menghadiri maulid dimanapun. Insya Allah ketika kita nanti dipanggil oleh Rasulullah, kaki kita akan melangkah menuju tempat itu. Tapi kalau di dalam dunia kita dipanggil sama Nabi tidak mau, didatangi pengajian di tempat ini pun kadang-kadang tidak mau hadir, jangan harap nanti di akhirat ketika tidak ada kemampuan yang namanya kaki untuk melangkah kecuali dengan kudratul ilahi, kaki tidak akan bisa melangkah. Karena nanti di akhirat, Pak, semua yang hadir ini kan pasti bakal mati kan? Pasti bakal mati.
nanti kakinya itu akan melangkah tergantung kehendaknya Allah. Kita pengen melangkah ke sebelah kanan bertemu dengan Rasulullah dan barisannya Rasulullah yang sangat indah, tapi tidak bisa kalau di dalam dunia melangkahkan kakinya menuju tempat-tempat maksiat terus. Senangnya kepada tempat-tempat yang namanya organ tunggal, sandiwara dan sebagainya. Tapi kalau seandainya pengajian seperti ini, Masya Allah, kaki benar-benar tidak mampu. Maka di akhirat nanti akan bergerak kaki itu menuju tempatnya, tempat orang-orang kafir. Na'udzubillahi min dzalik. Jadi kita meminta kepada Allah, mudah-mudahan kaki kita dilangkahkan menuju tempat-tempat yang baik. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhlak yang baik kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita membaca ya Nabi salam alaika, benar-benar harus dihadirkan hati kita. Harus dihadirkan hati kita. Sebab orang yang menghadirkan hatinya ketika membaca assalamu alaika ya Rasulullah, itu dia akan mendapatkan jawaban dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapapun yang ada di tempat ini ketika memberikan salam kepada Rasulullah, beliau kata Nabi, "Ma min ahadin yusallim alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Tidak ada seorang yang memberikan salam kepada aku kecuali Allah akan mengembalikan ruhku dan kemudian aku akan menjawab salam orang tersebut. Jadi kita-kita yang hadir di tempat ini tadi telah memberikan salam kepada Nabi. Dan alhamdulillah salam kita pasti dijawab oleh Nabi. Kalau kita sudah disalamnya dijawab oleh Nabi, berarti kita telah didoakan oleh Nabi. Didoakan apa? Didoakan selamat. Selamat bagaimana? Selamat di dalam kehidupan dunia, selamat juga di dalam kehidupan akhirat. Amin. Siapapun yang hadir di tempat ini, insya Allah telah memberikan salam, dan salam itu telah dijawab oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu qasidah dulu, kemudian ditambah 5 menit atau 10 menit, dan kita akhiri pengajian kita ini. Yang penting kita sudah sama-sama membaca Simtud Duror, kita juga sama-sama telah membaca solawat. Apa yang kita dapat insya Allah sangat besar dan sangat banyak. Amin ya rabbal alamin. Solawat dulu sebentar. Bi Rasulillah
Ada permintaan Fatihah buat Ummi Hajjah Mudeh binti Abdullah Alan dan juga semua yang hadir di tempat ini. Saya kira punya orang tua, punya keluarga yang sudah meninggal dunia. Mudah-mudahan mereka-mereka semua diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kuburan-kuburan mereka dijadikan raudhah min riyadil jannah. Dan mudah-mudahan semuanya insyaallah mendapatkan syafaat daripada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita juga doakan buat saudara kita, saudara saya Haji Juhadi yang punya majelis, juga Ustadz Heri, mudah-mudahan sehat walafiat selalu, dan juga para kiai-kiai kita mudah-mudahan ya semuanya panjang umur. Pejabat-pejabat kita juga ini alhamdulillah, sebab mungkin pernah tidak ada Pak Dandim masuk ini dulu-dulunya? Belum pernah. Polres pernah enggak? Kapolres belum pernah kumpul-kumpul dengan orang-orang kita. Tapi alhamdulillah saat ini ya pejabat-pejabat kita sudah berbaur dengan kita. Insya Allah ada kebaikan di kedepan hari. Ini siapa yang menghubungkan? Yang menghubungkan adalah Rasulullah. Dengan barokah maulid loh ini. Dengan barokah maulid kita dijadikan satu dengan pejabat. Ya kan? Tidak ada perbedaan, sebab yang membedakan itu kita dengan siapapun adalah takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling bertakwa itu adalah orang yang paling hebat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semuanya, baik pejabatnya, baik orang biasanya, menjadi kelompok orang yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Yang penting di kemudian hari kita beserta atau bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Itu yang kita harapkan. Itu yang harus kita cita-citakan di dalam kehidupan ini. Satu sahabat namanya Robi'ah bin Ka'ab. Robi'ah bin Ka'ab ini adalah seseorang, ya, Robi'ah tapi laki-laki nih. Robi'ah laki-laki bukan perempuan kalau dulu. Robi'ah bin Ka'ab ini Masya Allah khidmah sama Nabi benar-benar. Cinta sama Nabi, membantu Nabi. Siapapun orang yang membuat Nabi pasti akan diberi balasan sama Rasulullah. Insya Allah kita akan diberi balasan. Amin. Pada suatu saat Robi'ah bin Ka'ab ini lagi menyiapkan sesuatu buat Nabi.
Rasulullah SAW senang. Sampai beliau bertanya, sampai beliau mengatakan, wahai Robi'ah, kamu minta sama saya sesuatu. Sal, minta sama saya, aku akan memberikan sama kamu. Sayyidina Robi'ah, ya Rasulullah, saya tidak perlu dong, tidak perlu apa-apa saya. Yang penting saya melakukan ini, senang saja sudah. Saya cinta paduka. Tapi Rasulullah bilang, sudah minta saja sama saya akan minta sama Allah, pasti kamu akan diberi. Masya Allah. Karena Nabi SAW itu orang yang sangat benar-benar membalas budi, Pak. Apapun kalau diberikan untuk Rasulullah, pasti beliau akan memberikan balasan. Akhirnya bagaimana? Akhirnya Rasulullah, kalau begitu tunggu beberapa hari, saya akan berpikir dulu apa nih saya yang harus minta sama paduka ini. Ya sudah, 3 hari ya, kamu berpikir dulu, nanti kalau sudah 3 hari kamu ucapkan apa yang menjadi keinginan kamu. Iya, begitu 3 hari Rasulullah SAW bertanya kembali, apa yang menjadi keinginan kamu? Ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil jannah. As'aluka ya Rasulullah murafaqataka fil jannah. Saya pengen menjadi teman paduka di akhirat. Allah, permintaannya ini permintaan top banget, Pak. Permintaannya permintaan manusia yang sangat hebat, karena ini satu kedudukan yang paling tinggi di sisi Allah, karena berteman dengan Rasulullah di dalam sorga. Akhirnya Rasulullah SAW berdoa, tetapi beliau mengatakan, a'inni ala dzalik bikathratis sujud. Bantu saya untuk menjadikan keinginan kamu itu terwujud, wahai Rabi'ah, dengan banyaknya sujud. Banyakin sujud. Bukan cuma sekedar sholat duhur, asar, maghrib saja, tidak, tapi juga ada yang namanya duha, tahajud dan sebagainya dilaksanakan. Itu yang menyebabkan kita bisa berteman atau bisa menemani Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam sorganya nanti. Amin ya rabbal alamin. Kita meminta insya Allah tidak ada satu orang yang dipanggil di tempat ini kecuali mereka sudah ditetapkan orang yang bahagia. Siapapun orang yang hadir di tempat ini, insya Allah keluar dosa-dosanya sudah diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tidak panjang saya berbicara di tempat ini. Yang jelas ya, bahwa kita di tempat ini dipanggil oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau telah menyediakan hidangan yang sangat indah, bukan hidangan secara zahir tetapi secara batin. Karena hati-hati kita juga merasakan bagaimana kenikmatannya saat ini. Orang yang tidak merasakan kenikmatan saat ini berarti ada penyakit di dalam hatinya. Mudah-mudahan penyakit itu dihilangkan sama Allah Subhanahu Wa Taala. Siapapun yang ada di tempat ini mudah-mudahan ditetapkan ahli jannah. Amin ya rabbal alamin. Kita berdoa dulu, doa akhir maulid. Bismillahirrahmanirrahim. Lamma nadhamal fikru min darul awsafil muhammadiyati uquda. توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي في مشكور وفعلي في محمودا ويكتب عملي في الأعمال المقبولة والتوجيه في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب ذاتي تحط رحال فتغشى منه الفيضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحبيب سرك وحامل رايتك وحامل راية دعوتك الشاملة على بالأكبر المحبوب لك والمحصص بشرف الآخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم امدادك في عبادك والسواقك وسرشادك لأهل ودادك سيد الكونين واشرف الثقلين عبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وأهل حضرتك اقتراب من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف المقام العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكنتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا في منياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولحقك من الحافظين. اللهم إنا لنطمئن في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا
وذنونا جميلة هي وسيلة إليك فلا تخيبنا من نبيك برسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفين أن تقبل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمن بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وزار ووله وظاهره وأما ببركة وشرف وجهة أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ودينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين القائم في جميع الأقطار المنشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهله مأمورة معنا وسورة واكشف اللهم كربة المكروبين واقض دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك لعبادك المؤمنين أجمعين واغفر شر المعتدين والظالمين وابسط الأطراف بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار وجعلنا يا ربي في الحسن حسين من جميع البلايا في الحرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين صل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام الأرواح والقلوب والآل والصحب ومن إليه منسوب آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Apa yang kita lakukan di tempat ini semuanya, insya Allah maulid, tausiah dan semuanya, bacaan la ilaha illallah, bacaan solawat, sampaikan pahalanya kepada Rasulullah SAW, keluarganya, sahabat-sahabatnya, dan juga seluruh para wali-wali Allah Subhanahu Wa Taala min masyariq ilal magharib, khususan sama Imam Al-Hafidh Al-Musnid الكتب دكتور حبيب عبد الله بن عبد القادر بن أحمد الفقيه السادس لمن حبر كتب الحبيب عبد القادر بن أحمد الفقيه ثم سيدنا حبيب علي بن محمد الحبشي ثم سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وأصولهم وفروعهم وأحبابهم من الله وعلي درجات في الجنة وإلى الله علينا بركاتهم أسرارهم أنوارهم في الدين والدين الآخرة وكذلك جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا آبائنا وأجدادنا ومشايخنا أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعله نورا يسعى ويتلألأ بين أيديهم واجعله حجابا لهم من النار وسترا لهم من النار واستراء لهم من النار وبلغهم من الفردوس على منازلها واكتب لهم من الثواب أزل وأوفره وثقل به موازينهم من الحسنات واغفر لهم جميع الذنوب والسيئات واخلفهم في أولادهم من انتسب إليهم بالحلافة والحسنة والعقب الصالح اللهم ادخل في قبورهم روحا والريحان والفوز والأمان والعفو والرضوان يا حنان يا منان يا من إذا سئل عطاء يا من إذا سئل عان اللهم ارحم ضررنا واجبر انكسارنا واقبل دعانا واختم بالصلاة عمرنا على الإيمان والإسلام جميعا توفنا وانت راض عنا ولا تحيينا اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غرة اللهم اجعل خير كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله احينا عليها يا حي وامتنا على يا مميت وبعث عليها يا باعث ورفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم اللهم اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والى حضره النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت. Demikian penyampaian tausiah oleh guru kita Al-Habib Ahmad bin Usman Al-Idrus. Sebelum acara ini ditutup ada beberapa pengumuman. Yang pertama, undangan peringatan Maulid Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang akan dilaksanakan pada tanggal 6 Februari 2016 bertempat di kediaman Al-Habib Muhammad bin Ali bin Yahya di Desa Sindang.
ya, di Desa Sindang pada malam Minggu yang akan datang. Kemudian di tanggal 5 Februari ada ceramah agama yang akan disampaikan oleh Ustadz Yusuf Mansur dari Jakarta bertempat di Masjid Agung Indramayu. Dan pada tanggal 13 Februari Maulid Nabi di Masjid Pusaka Baitur Rahmah Dermayu Sindang. Dilanjutkan lagi pada malam Minggu setelah peringatan Maulid di Al Habib Muhammad bin Ali bin Yahya, ada peringatan Maulid di Penganjang ya, di Habib Yusuf bin Yahya. Demikian beberapa pengumuman, dan dengan berakhirnya tausiah agama dan doa yang disampaikan oleh guru kita, maka berakhirlah acara pada malam hari ini. Kepada para tamu dipersilahkan untuk ke ruang hidangan yang telah disediakan. Atas segala kekurangannya kami ucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya zakirin Allah tayyib tayyib. Ya salam ya salam. Dzikril habib habibi rabbi. Sallu ala Nabi Muhammad. Udhkur salat ala Nabi. Bertempat di musola. Nabi fujatum bidzikril habib habibi rabbi ilar rahman aqrab qarib ya zakirin nabi fujatum bidzikril habib habibi rabbi ilar rahman aqrab qarib ya zakirin
تغيب يا ذاكرين النبي خذ بذكر الحبيب حبيبي يا ربي الرحمن أكرم كريم يا ذاكرين النبي خذ بذكر الحبيب حبيبي يا ربي الرحمن
صنعت